Productores de miel de la zona de Matagalpa avizoran buena producción del sector apícola ante el adelanto del invierno. Aseguran haberse recuperado económicamente luego del mal invierno del 2021. Bueno, el sector apicultura, la apicultura, pues este año estuvo enmarcada por dos factores que nos, en una parte nos benefició y en otra parte nos fregó, en otras palabras, ¿verdad? Entonces, bueno, la primera cosecha que nosotros la hacemos entre noviembre, diciembre, enero, que es la temporada de invierno, que nosotros sacamos el 50% de la cosecha, pues no hubo miel por falta de invierno en la zona seca. Llamémosle zona seca a la parte de occidente. Y el verano, que inició a partir de febrero, que nosotros movemos las colmenas a la zona alta, digamos nosotros la montaña, que es las zonas cafetaleras, ahí sí ya tuvimos pues buenas cosechas y recuperamos allí un 50% de la producción que se saca en el año. Eso es lo que nosotros avizoramos este año, que según como viene los pronósticos, la lluvia van a ser mejores que el año pasado y por ende, si el invierno es bueno, pues vamos a tener mejores cosechas y la producción va a ser al 100% como nosotros esperábamos el año pasado, porque el año pasado prácticamente fue el 50% de la producción. Bueno, las ventas han estado buenas. El mercado de la miel, pues ha estado... Las empresas que exportan la miel están exportando y no han parado y han pagado un precio bastante considerable. El kilo lo han estado pagando para la producción orgánica a 2.6, el kilo, $2.6, y para la producción convencional a 2.5. Uriel Ortega, productor de miel, dijo que las demandas del sector continúan siendo el financiamiento y piden a las autoridades brindar mayor seguridad, ya que aún continúan reportando robos. Nosotros siempre hemos demandado, una de las cosas más importantes es seguridad, ¿verdad? Que el gobierno, en este caso las autoridades, la policía, pues nos apoye, porque siempre tenemos robos de miel, robos de colmena, saqueo a los apiarios. Entonces demandamos seguridad. Para Noticias 12, Gabriela Solórzano.